Ba't paras ka kadi? Ano kadi timangkat katawa ka niyan? I mean, kasla maambunan da ka, itinagadunga tao, kan itilikudam kat dadadalan da ka. Norno kadi ti sakit tinaka mo, dagiti tattao nga mangdadadal ka niyan. Ano da duma, mabalbal yun, kahit mo ti bumalas. It is Psalm chapter 2, dahita iti konteksto na. Dahil iti rason, no, apeng nga naisurat iti libro, kanin surat ni Apo David, iti Psalm chapter 2. The purpose is because ura isuna kat dimteng di tsimpo. Nga dagiti asidog kanya na, dagiti anak na, dagiti tatao, kung dagiti dadu mga pagarian. Kat katawan da isuna, and they like to kill him. And then so many times, di ba nagbiyak tayo nga anak ti Diyos? Haan nga na ilumang nga kasi ti mapaspasamak ka na tayo. Matalikudan tayo, talikudan na tayo, iti anak tayo. Talikudan na tayo, iti kakadwa tayo. And even the church themselves, kat isula iti mangparigat ka na tayo. And the worst is, makisalipay lang, dagiti papastor, nga may sada nga magdadal ka na tayo. And that is really painful. And if that is your case, I would like to encourage you that the book it is Psalm chapter 2 kat naisurat para kanya. Dahito iti may isang chapter iti Psalm nga naawagan iti kunata yung Messianic Psalms. Kahit nang sawan, haman sigurong ekspektaron ni David, awan di panunot na nga idi indalan iti Santo Espiritu isuna nga isurat dagito yung salmo. Awan iti panunot na nga dahito kapadasan na nga dahito kasto iti kapadasan di mapasamak to di Misaya. So nga kunata yung Messianic Psalms gapusta ilaladawan na iti mapasamak. Ilaladawan na iti sitwasyon iti mangisalakan udum ti tsimpo nagbiag diti daga ingana iti panakatay na. Dagiti da mga cases nga dagito iti Psalm kat hang ekspektaran dagiti writers ken dagiti psalmists. Nga iti kapadasan da ada iti na iparehas iti mapasamak to iti mangisalakan. And naira na indalan di Apo iti kapadasan ni David nga mapadas na dijay gapusta kas dijay tumot ti kasta ni Apo Dios ken kas dijay tumot ti mapasamak ken Jesucristo. And in the midst iti betrayal, and in the midst nga panagkita tayo iti tsimpo nga ure ra iti asideg kada tayo ket umadayuda kada tayo. Dagiti friends tayo, kunada nga rod, itatanga panawin haanan nga aghis, di buklat. Agsaumatan ti buklat nga kunana, dagiti traidor, nga kunada nga friend. Kadwa, kamsat. But actually, tilikudan kat buklat da nga traidor da iti biyag tayo. And no kasi iti mapaspasama kanya, it is my intention and it is my desire to present to you iti book iti Psalm chapter 2. And to gain your strength, iti rigta ti pamatim, iti daytoy nga chapter 2 iti salmi, iti salmos, iti salmo. Iti salmis nga inusar ni Apo nga nagsurat daytoy ket ni Apo ari nga David. Kunana niya verse 1, why do the heathen rage? And the people imagine a vain thing. Apa nga dagitoy nga heathen, dagiti awan ti Dios na. It is implying and it is referring dagitihan nga naisalakan. It is referring to the people nga outside dagiti Hudyo. It is referring dagiti unbelievers. Nga kunada awalay ati daduma nga panpanunot da nuhanla nga awan sirsibi na ken nalati nga panagututak. Agpan panunot da natanaya nga awan ti kapapanana nga panagbiag. Awan na iti direksyon iti panagbiag da nuhanla nga di mangdadal iti kadwada. Parigaton da ti kadwada. Parigaton da dagiti anak iti Apo kun parigaton da ka. Awan na yata da di utak kan panunot da di maragragsakan da nga maparparigatan da gitan anak iti Diyos. And they take pleasure nga nagsangsangit kan masaksaktan tayo nga anak iti Apo. Anya da giti nga tattao. And kunana rito di verse 2, the kings of the earth set themselves, and the rulers take counsel together against the Lord and against His anointed. Here is the gathering of the unbelieving leaders and kings. Kunana Apo David, look at my surroundings. Kita nyo dagiti sitwasyon tata. Halos amin dakat kayat dak nga dadalan. Kayat dak nga patayon. Kayat dak nga dadalan tituray ko. Nagmay-maysada. Naurnong. Nagtutulag da. Nagpaplano da. No, nya kastada nga mang tinag kanyak.
Agpaplano na nyo, niya ti kastanga mang dadaal. Kanyak, kan uray pa man, iti adipan iti Apo, nga siyak nga nadutukan, nga mangidaulo ti anak na, kan ti may sapay, uyawan da iti Diyos ko. Uyawan da nga, aying gano din na Kristiyano. Day tagaminhanan nga kanyaw, day tagaminhanan nga mangmang, nagrarami ti sa nagsasaw na kanyak. Deta ka di ti makitkita ti panagbiag mo. Nga na din nagbalik ang Kristiyano, kat uyawan da ka iti pamatim. Nga na ka di tsimpo nga inawat mo ni Kristo Jesus, kat kasi ka di ti panangkit-kita ti tao kanyam. Nga imbis nga nasaya at nagbabawi ka, idadanas da ka gapos ti pamatim. Awanan, nakatkato-kantan. Eno da dumaing, gana lang rugi da ita. Numalpas mo lang na ita, agsublimat lang, sublim na ti sarwana. Kasta ka di ti panangkita kan ibagbagada kanyam. Kuna iti saw ni Apo hanggang nagmaymaysa. Uray ti adipan iti Apo, ni David, kat dinagsin na ti kasi nga sitwasyon kan paplanuon dagitoy kakaruba nga nasnasyon kan ari nagpaplano da ti dakkel nga gubat nga mangtinag iti pagariana. In verse 3 kunada, let us break their bands asunder and cast their cords away from us. Pugsatan tayo, dadalan tayo ti turay na. Hantay ipalubas nga hantay ipalubos nga datoy ti turay da. Ibal lang tayo dagiti tali. Hantay ipalubos nga agpasakop tayo kanyada. Agbiag tayo ti kay tayo. Sino da? Nang kita da kadi kat kasi kada tayo. Marida kadi nga patsian kan respeto mo ti pamati tayo. Nga ti kayat dalatan kat kiti pamati nga pagano, kan pamati nga kayat da iti maturturayan. Iti inog iti uneg iti play iti pagtrabahuan kan iti eskwelahan. Daya kadi iti panggap da nga tinag itinagda ka kan dadagalan da ka tapno isulat ti umangat. Pangpanunutan da kadi nga isika iti agbalin nga sakripisyo, nga agbalin nga mangdadal kan mga madadal tapno isuda ti agbalin nga adayjay ngato. Agpaplano da kadi nga dadal tapno dinagan da tinabanglo kat sika iti kanaangot nga kay bubuleng kan katawa ti tao. Kuna ti saw ti Apo hanga na dumduma ti pasamak ni David. It also happened kanya. Nang kuna iti Psalm chapter 4. Day ito iti kumpiyansak, kan day ito iti ragragsak ko. Uray pa man nagano dagiti tattao nga kasi iti kaskastada. Kan panunot ta, kan lati iti utak da, kan napitak ti utak da. Day ito iti liliwak, kan konsolasyon, kan rigtak nga mangsangsango, day ito nga kapadasan. Kuna na, iti verse 4, he that sitteth in the heaven shall laugh. Isuna nga nakatugaw, it implies nakarelax. It implies kahit nang asawan absolute control, nga hangag panpanik isuna. It implies everything that is happening iti panunot dagiti tataw kada tayo. Katamu iti Dios. Nga there is no need for him to be in panic. Kunati sa ti Apo, daytoy nga Dios tayo. Daytoy nga Apo tayo. Nakatugaw iti kangatuan nga langit. Nakatugaw kat agkatawa isuna kat dumteng ti tsimpo. Uray niya, uyawon na isuna. Nga kunanan to kanya, niya kaskas tayo. Kasla kayo lang nga na, nangala iti martilyo kat intok-tok yu ti imayo, minartilyo yu matlang ti imayo, kan minartilyo yu ti ulo yu. Sino ti karkaritan niya? Kaya yung nga tinag yu ti anak ko, amo iti karkaritan niyo, siyak ti karkaritan niya. Ang malipatan niya kunan ni David when he faced ni Goliath. Niya po Diyos, ti mangilaban kanyak. Kuna niya po David, dito nga tsimpo, niyari nga David, kuna na dito agkatawa niya po Diyos. Gapusta tilablaban ang kathaan nga dya tao. Tilablaban ang dagito tao nga dagito nga mangguy-guy kada tayo, mangitintinag kada tayo, kathaan nga da tayo. Tinang nang runa nga magdadadal, ti dadadalan da, kan lablab, nang runa nga lablabanon da, kat awan sa balay, nohan nga ni Apo tayo. Nadagsin na ito yung gapusta uray dagitan anak iti Diyos. Nga mangkat katawa kada tayo. Kada iti papastor kan ministro nga mangidadanas kada tayo. Tikal kalabanan dakat han nga da tayo. Aslo nga napanaknakan, hantay nga guilty, hantay nga agpaisut ako sa syunda kada tayo. Kuna iti saw ti Apo, tilablabanan dakat ni Apo. Sa kadakat katawa isunak, uyawon nanto dumteng iti tsimpo, kantsawan da kayo to gapusti kas tayo dagiti anak iti Apo. Tati mo na ti saksaktan nyo kat lablaban nyo, ti manakabalin nga Diyos, nga ni Apo Diyos. Kuna na pa dito then shall he speak unto them in his wrath.
and vex them in his sore displeasure. Then he will speak to them, kunadi NASB, then he will speak to them in his anger, and terrify them in his fury, saying, But as for me, I have installed my king upon Zion, my holy mountain. Panangkita yu. Bibiyak lang, dito anak ko, nga parparigatan nyo, katawan nyo. Dito'y ari nga insaganak nga dito'y nga mangidawulot anak ko. Nga mangituray, ti dito'y nga henerasyon. Panangkita yu, bibiyak lang isuna nga awan lang. No wonder kung natin sa utiapo, vengeance is mine, saith the Lord. Siyak, iti mangibalas kada kayo. Ti aming nga nagsasakit nga pa nagsasaudag iti tao. Da kayo nga anak ko, nga parparigatan nyo iti kapsat nyo. Apay ko na yung maragragsakan niya, pulis nga mangbubuya kanya nga parparigatan nyo ti kapsat nyo ti pamati. Dagiti nga naisalakan, panangkita yu, kot the Lord takes pleasure nga kasilatan, han. Kung natin sa utiapo, dahi titi ko na. Ni Apo Diyos, nga nang dutok ka nang iplano, nga dito'y nga inirasyon, nga kastoy, nga sitwasyon iti biyag mo nga mamamom isuna, nga isuti nang isalakan kanya, kaslaki ni David di tsimpo tituray na, isuna ti mangilaban kanya, nga hanang ay palubos, nga agturay ka nagbaligi na iti nga tao. Kunana di verse 7, I will declare the decree. The Lord hath said unto me, You are my son, this day I have begotten thee. Dahil di may isang versikulo nga controversial dagiti Muslim, nga kunada uray ni Apo nga ari nga David, ket nayaban nga anak iti Dios. Namitalo ko na minupatpait na kausaran na dayto nga in-mention ni Apo Dios nga anak iti Dios dagiti persona. Namin nanu nga nausar ti jay in a way nga sabasabali iti panakausar na. Dagiti anghel iniyaban na nga anak na, nga in refer and in respect nga parpariyas na nga isuda iti replika iti panakabalin na nga they reflect iti panakabalin consider iti Dios. That's why he called them my son and my children. May sapay na usar na ito dagiti anak iti Dios ngayon mawat kiniapo nga manubot kan mangisala ka na nga but as many as receive him, to them gave he the privilege to become the children of God. That title is a title of relationship. Ada iti estado nga relasyon nga baro nga into diti Dios kada tayo. Dahito nga tsimpo na usarmanan dahito iti tsimpo ni David. Nga iti panakausar kanya po nga David kat he is called the son, the begotten of God, the son of God iti nga tsimpo. Nga kahit na nga sawon, it talks about the position that God gave him the highest position in his time because he was the called and ordained nga agbaling ari nga mangidaulo kun mangbangon iti nasyon iti Israel. Iso nga kunatayo, uray pay man ni Kristo Jesus. When he said, I and my Father are one. That is a statement of equality. Sabali nga nausaran di word nga son. And in Jesus Christ, that title nga imbaga ni Jesus Christ, nga he said, I and my Father are one, kathaan nga parehas di panakausar iyan ti anghel, haan nga parehas di panakausar iti mawat kini Kristo Jesus nga inikana inadaptar na isuda nga nagbaling anak da, haan nga di parehas ket panakausar na kini Apo nga David di panakaordin na panakaidutok na nga agbaling nga kangatuan na manakabaling nga ari iti chimpuna di chimpo ni Kristo Jesus when he said my Father and he is the Son. That is a statement of equality. Nga iti kultura ti Hudyo, ti umuna nga anak, kan iti ama, iti unag ti balay. Nga ikat equal, iti panakabalin kan turayda. That's why nukit kitaan tayo, when he said, My son, you are the anointed king. Sika iti plinanok, nga mangidutok kan mangidaulo, kan manguturay, kan mangbangon iti nasyon ti Israel. He is giving him the assurance. Iti promise, iti nabaligi nga turay. And kunana dito'y, ask of me, bagam kanya, and I shall give thee the hidden for inheritance, for the utmost parts of the earth for thy possession. Ibagam, taiktot ko amin dagito nga sakupam kanituray. Taday tati panggap po kanya. Betagam isuda, baba ni ti rad, baba ni iti kayo nga da iti
Dito ko na tayo nga, dito pangol nga landok. Betakam isuda kasla nga jar, kasla nga baso nga pinuom. Iti panakaburak mo isuda. Betakam isuda. And that is also a reference to the people nga ngayon mawat kan handa nga talkon ni Kristo Jesus. Ngayon yung Messianic Psalm, that is a picture nga ramidan ni Kristo Jesus. Ngamin nga tao nga hangag pasakop kini Kristo Jesus ti Ebanghelyo na betakan na isuda kasla nga glass, kasla nga magkumag di clay nga pots nga burakan nga apo isuda. And dusan na isuda iti impyerno. And kunana dito iti verse 10, be wise now, agpanunot kayo ti araramidan yu. Da kayo nga han nga mamati ti Dios. Da kayo nga kuna nga ari. Agpaisuro kayo. Da kayo nga mangiturturay ti lubong. Agpanunot kayo ti araramidan yu. Would you like and would you dare to fight against God? Would you like to live a life nga bukod yung nga madi nga agpaituray ti Dios? Kuna ti sa ti apo, agpanunot kayo. Tanga sinsinan iti dusa iti apo, betakan na kayo ti Dios. Burakan na iti biyag yung awan kapapanan yung nga ibleng na kayo ti kararwa iti impyerno. And kunana di verse 11, agsirbi kayo. Serve the Lord with fear, kahit na sa one with fear. Agpasakop kayo iti Ebanghelyo ni Apo Dios. And who is this Lord? It is also referring not only to David. Agpasakop kayo kini David. Irespeto iti turay na. Irespeto yumat. It is referring kini Kristo. Irespeto yumat ni Kristo Jesus. Iti galad na nga makaisalakan kada kayo. Tanuhan yung aramidan di ay. Kunana di ay. Dusaan da kayo. Itadyo tinangato nga respeto. Agpayturay kayo. Kiss the Son. And that is a picture nga ti may sangari nga he would kiss the Son. Itisaka na. It is a sign of submission. That is an act of submission nga agpasakop kini Hesus Kristo. Agpaituray kini Apo Hesus Kristo nga awanan sa bali nga makaisalakan kanya na. And kunana diyay, and you perish lest he be angry. Nuhan mo kaya't nga saplitan kan bautan da ka ti Diyos. Ngay balang da ka di impyerno. Ngay ti palalo nga pungtut iti Diyos. Kunay ti Apo, dusan da kayo. Kunay ti Apo, dagiti anak na kung dagiti mang parparigat kadatay. Nuhan da tayo nga respeto dagitoy. Ni Apo Diyos ti mang burak iti biyag da. Let the Lord avenge you. Take not vengeance iti iman. Ni Apo Diyos ti mangisakit kanya. Ni Apo Diyos kat mangitakder kanya. And in His perfect time, no handang agbabawi dagito nga tattao nga mangparparigat katatayo. God will avenge us nga anak na. And kunana rito'y karagitehan ngayon mawat kini Apo Diyos. Agsagana kayo. Kapusta guruuray ti baot ni Apo iti impyerno. Kunana pa'y nabindisyunan dagiti tao nga agtalak. Kanagpasakop kanya Apo nga David. Kunana diyay, sino? Nabindisyunan, tagpasakop, gapusta niya. Awan ti panang dusa ni Apo Diyos kanya na. Nabindisyunan dagiti tagpasakop kini Apo Diyos. Gapustahan nga dusa ni Suda. Iti palalo nga puntut na iti baybay nga gapapoy. Kada kayo ngayon mawat kini Apo Diyos. Ni Apo iti mangilaban kada tayo. Kadag iti manggurgura kada tayo. Ipaima tayo suda kani Apo Diyos. Dadati ka rin ni Apo ti panangibalas na. Kadag iti mawat kanya nga manubut ken mangisalaka na. Kung natisaw ti Apo, agururay ni Apo Diyos. Agururay ni Apo Diyos nga mga aksiptar kanya. Ti panagpakumbabam. Ti panangawat mo kini Hesus Kristo. Tay sulang ti solusyon nga mapukaw ti ungat na kanya. Sapay kumakada kayo nga hangayin mawat kan inmawat kan da kayo nga mangparparigat kan ti Dios. Agpanunot kayo. Taday ta ti minsay iti Salmo chapter 2. God bless.